Билиҥҥи үйэҕэ тыа хаһаайыстыбатын ханнык баҕарар салаатыгар баҕалаах эрэ барыта ылсан дьарыктаныан сөп. Салгыы Ньурба куоратыгар олорор эдэр, кэскиллээх фермер туһунан сюжеты көрүн. Игорь Никифоров Ньурба куорат Степан Васильев аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын алтыс А кылааһын үөрэнээччитэ. Кини өссө былырыыҥҥаттан дьиэ көтөрүн иитиинэн дьарыктанан саҕалаабыт. Судаарыстыбаттан дуу, үөһэттэн дуу көмө кэлэрин күүппэккэ, булгас өйдөөх уолчаан аан бастаан перепелкалары онтон кустары ылан иитэн көрөргө санаммыт. Бастаан кус, кустары будум. Ити көҕөттөрү ый курдук олор ииппитим. Ол кэнниттэн перепелкалары ылбытым. Олор бүгүн ииппиппит, ол кэнниттэн инкубаторы тыласпытым. Боростуойа. Блиц, онно чоппуска таһаарбытым. Аны маннык кыралары. Онтон тахханнар ити хахалар ити дьаллар. Ол кэнниттэн боростуойдар иитэн көрбүтүм, ол кэнниттэн уже бородаларга көспүтүм. Били хымыттар, бородалар кэннэр элбэҕин хымыттыылар дии олон. Ото хахалар аҕайаҕын били ыарыыгайын тохтор. Устойчивайдар. Онно иккиэн балар түргэнник дьаллар бородалар. Бу дьиэ көтөрүн иитиинэн Игорь дьарыктаныыта кини төрөппүттэрин күһэйиитинэн эҥин буолбакка, тус бэйэтин баҕа санаатыттан үөскээбит. Биллэн турар, ийэтэ, аҕата, бэйэтэ, эһээтэ кууруссаларыгар, ас ыларга, хотонун тутуутугар, инкубаторынан хааччыллыыга көмөлөрө үгүс. Материальнай өттүнэн 13 саастаах оҕо соҕотоҕун кыаммат боппуруоһа буоллаҕа. Дьоно кинини өйдүүр-өйүүр буоланнар, Игорь хаһаайыстыбата барыта холбоон отучча төбөҕө чугаһаабыт. Ыйга биир комбикорм иһиллэр буолаахтыырдан киилэни. Харагар амтаарыдаах комбикорм онно куулаҥаар. Ким көмөлөһөрүй бу хаһаайыстыбаан Эһээрэ. Или өрөбүллэргин манна постоянно онно дьоммун почти. Бір ханнара бардахпына эһээ хаталааччы. Неделяҕа биир ыйга биир доллардай пастилкаларын отунан турар. Игорь дьоно быйыл өссө улахан иккис хотон тутан биэриэх буолбуттар. Онон инникитин хаһаайыстыбатын кэҥэттэр былааннаах. Хаастары ылан иитэн көрүөн эмиэ баҕарар эбит. Кэскиллээх санаалаах уолчааҥҥа ситиһиини уонна хаһаайыстыбатыгар тахсыыны, табыллыыны эрэ баҕарыаҕыҥ.